Halo, assalamualaikum. Terima kasih sudah klik video ini. Untuk tutorial hari ini kita akan membuat konektor masker rajut motif puff seperti ini. Siapkan alat dan bahannya. Oke, langsung aja ke tutorialnya. Pertama-tama kita bikin magic ring. Rantai 1. Kita masuk di lubang magic ring ini, bikin tusuk single crochet atau tusuk SC sebanyak 6. Nah, ini totalnya udah ada 6 SC. Untuk benang ini kita tarik, kita slip stitch di lubang SC yang pertama. Bikin 3 rantai. Selanjutnya putar seperti ini. Kita masuk di lubang depannya di sini ya. Kita bikin puff, kait benang di hakban seperti ini, masuk lubang, ambil, tarik dan tahan. Ulangi sebanyak 5 kali untuk satu pop atau satu lubang. Selanjutnya kita slip 1 rantai, bikin lagi 2 rantai. Nah, bikin 1 DC di lubang selanjutnya di sini. Kita bikin 1 double crochet. Selanjutnya bikin puff di lubang yang sama dengan DC. 1 2 3 4 5. Selanjutnya kita slip 1 rantai, bikin lagi 2 rantai, kita bikin DC double crochet di lubang selanjutnya. Selanjutnya bikin puff lagi. Nah, ulangi pola yang sama ya. Jadi nanti totalnya ada 6 puff. Nah, ini udah satu putaran ya, totalnya sudah ada 6 puff. Selanjutnya kita slip stitch. Ini aku udah bikin 2 rantai ya. Kita slip stitch di sini di lubang puff yang atas atau lubang rantai ya. Bikin 3 rantai. Kita putar. Nah, masuk di lubang ini ya, di lubang rantai. Di sini kita bikin puff, sama bikinnya 5 kali untuk satu puff. Selanjutnya kita slip 1 rantai, bikin lagi 2 rantai, bikin rantai di lubang yang sama dengan puff seperti ini ya, sebanyak 3 kali. Nah, seperti ini. Selanjutnya bikin puff lagi, masih di lubang yang sama. Jadi satu lubang ini nanti ada 2 puff ya. Kita slip
rantai 1, bikin lagi rantai sebanyak 3, putar, dan kita masuk di lubang ini ya, di lubang rantai. Di sini kita bikin puff. Selanjutnya slip rantai 1, tambah lagi 2 rantai, bikin rantai di lubang yang sama dengan puff sebanyak 3, 1, 2, 3. Selanjutnya bikin puff lagi, masih di lubang yang sama. Selanjutnya kita slip rantai 1, bikin lagi 3, 1, 2, 3, kita putar, masuk di lubang rantai ini ya, sama polanya, kita bikin puff sampai ada 4 putaran. Ini udah 2, berarti kita bikin 2 lagi. Nah, ini udah ada 4 putaran atau 4 puff. Di putaran terakhir atau putaran kelima, kita bikinnya 1 lubang ini kita isi 1 puff dengan kaitan sebanyak 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Selanjutnya kita slip rantai 1. Selanjutnya bikin cantolannya ya, kita bikin rantai sebanyak 13. Selanjutnya kita slip di sini. Selanjutnya 2 rantai dan slip stitch di lubang puff rantai 1 dan putus benang. Dan ini dia hasilnya. Untuk lubang yang tengah ini aku mau kasih manik-manik. Ini bebas ya, bisa dikasih bisa enggak. Selanjutnya bikin sisi yang satunya, polanya sama seperti sisi yang sudah kita buat. Kita pertama-tama bikin simpul. Kita masuk di sini ya, lurusannya. Di sini kita bikin 3 rantai. Selanjutnya bikin puff. Selanjutnya slip rantai 1, 2 rantai, dan bikin rantai di lubang yang sama dengan puff sebanyak 3, 1, 2, 3. Bikin puff lagi, masih di lubang yang sama ya. Kita slip rantai 1, bikin lagi 3 rantai dan putar. Ulangi pola yang sama ya, seperti sisi yang sudah kita bikin. Dan ini dia hasilnya. Selanjutnya kita pasang kancing, dan ini dia hasil setelah dipasang kancing. Jahit kancingnya ya. Oke, sekian tutorial dari aku, semoga videonya bermanfaat. Jangan lupa dukung dan support selalu channel ini. Sampai ketemu di video selanjutnya.